Mơ̆ng anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tơlơi pơblang khăp ing, tơlơi anŭn thâo hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Lăng pơñen, thông tin báo chí kơmơi brơi tơ ih ƀuh, kơ tơlơi Yuan, ră anai hiư̆m pă. Ñu blơ̆ng bơngăt hăng tơlơi rŭng răng kơ mơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn ñu lĕ Việt Nam trì hoãn sẽ bỏ lỡ cơ hội với Mỹ. Yua anŭn tơlơi yua hơget lĕ, ñu pơmĭn đĭ piar pơmă kơ tơlơi dưi ƀơ̆ng hăng Mi laih dơ̆ng hăng kơjăp mơtam yơh, jơlan ñu rơbat mă ñu ngă. Samơ̆ tui ta ƀuh anai hiư̆m pă met wa. Ñu bỏ lỡ hĭ kơ tơlơi hợp tác, tơlơi kinh tế, tơlơi mă bruă, tơlơi hiệp định anai djăp mơta. Yua kơ bruă vụ nổ ở Đắk Lắk. Xã Ea Ktur, huyện, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin anŭn. Yua anŭn ñu lĕ anai theo công an, quốc phòng, laih dơ̆ng Lê Hồng Hiệp đối với Việt Nam. Ñu lĕ Mỹ là đối tác rất quan trọng và ngày càng trở nên quan trọng hơn về nhiều mặt, trong đó có kinh tế. Yua anŭn kơñăm biă mă kơ tơlơi kinh tế hăng tơlơi pô gum laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu iâu chiến lược và an ninh. Samơ̆ ñu hơget ñu trì hoãn hĭ. Anŭn ta lăng, wơ̆t kâo wơ̆t ih, met wa ană tring ƀôn sang ta krăp lăng kơ boh bruă ñu ngă. Laih lăng ƀing tơpul ñu xử lý tình huống kơ bruă mă anai. Anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp lu arăng kiăng trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi hăng tơlơi phiăn. Tui hăng ñu ƀuăn krŏng, ñu biă ba Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng. Laih ñu thách thức arăng mơ̆n, brơi arăng trŭn. Tui sơkai Võ Văn Thưởng, laih dơ̆ng kiăng trŭn mơ̆n. Mơ̆ng anŭn trŭn hiư̆m pă. Tui ñu lĕ tự do, tui hlơi ta kiăng trŭn. Samơ̆ ñu ƀu hmâo đảm bảo brơi kơ arăng. Yua anŭn ñu lĕ anih ƀơi ñu brơi trŭn kah ñu trŭn. Arăng trŭn, ră anih ƀơi ñu ƀu brơi ñu trŭn, hiư̆m pă lĕ, tự do lĕ. Yua anŭn arăng lĕ, tui lĕ tơ ñu ră anai ta ƀuh. Anŭn ñu lĕ, mặt chiến lược và an ninh rất nhiều điểm yếu khuất ở vùng đất Tây Nguyên. Laih dơ̆ng kơ abih bang bruă hiư̆m pă, ñu lĕ lu anih kơ pơ anih lŏn čar Dap Ngư, hmâo kơ tơlơi an ninh lĕ ƀu hmâo dŏ dăp, ka ƀu hmâo đah klă ôh. Ƀơi tơlơi arăng kiăng trŭn mă bruă anai. Mỹ ñu iâu là cường quốc đã hiểu về thực thi luật toàn diện tất cả toàn cầu. Nằm trong vị trí đất nước Việt Nam hiện tại, ñu iâu rất quy mô quyền và nghĩa vụ người dân và chính quyền. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai yua hơget arăng tui lĕ kơ anŭn lĕ. Tơlơi anai lĕ thông tin tơ ñu lĕ ƀu brơi lọt rơngiao ôh. Ñu lĕ sang mơi ai mơi. Laih dơ̆ng anŏ mơi ai mơi ƀu hmâo pô hlơi can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kơ mơi. Pơ tơdah ñu lĕ anŭn hiư̆m pă kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ñu kiăng phui ƀơ̆ng arăng. Riêng tư lĕ kơ bruă riêng tư ƀôdah hăng tơlơi sang anŏ. Ih thâo lĕ sang anŏ ƀu hmâo tŭ luật lĕ, kơ tơlơi phiăn hmâo tŭ. Thâo lĕ ană biă ta. Kơ tơlơi čŏn biă. Ană biă ta anai. Amĭ ama ta. Ih pơhiăp, ih puăt. Arăng ƀu hmâo nao mă tơlơi xã hội ôh. Samơ̆ hiư̆m pă truh ih pơdjai. Mơ̆ng anŭn. Kiăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna, kơna čơmă krư̆ yơh. Ƀing ñu Yuan anai ră anai kơ kaĭ mơ̆n. Ñu lĕ sang mơi quyền mơi yơh. Ƀu hmâo không ai can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ ƀu yơh. Arăng ƀu hmâo can thiệp ƀu dah. Samơ̆ ñu pơdjai ană plơi pla. Ñu pơdjai ană, pơdjai amĭ, pơdjai ama hiư̆m pă. Buộc arăng yua với luật yơh. Luật con người. Či ƀơi luật con người ta thâo. Luật con người lĕ tuyên ngôn độc lập. Ƀu thâo phân biệt trẻ già, ƀu thâo phân biệt nước này nước kia. Arăng yua tất cả mọi người sinh ra ñu đều tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ tơ ñu ră anai ñu tui tước abih bang mơnuih Tây Nguyên tơ ñu prai tui, pơdjai tui. Ƀu yơh. Buộc quốc tế ñu wơ̆t kơ lên tiếng, lĕ can thiệp. Arăng phải dùng hăng vũ lực. Tơdah ñu ƀu thực hiện kơ bruă anai. Brơi ñu trình bày abih bang. Djơ̆ yơh, ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi can thiệp chuyện nội bộ. Samơ̆ ta lĕ pơhmutu sa boh sang, ƀu hmâo pô hlơi ñu pơtô, ñu čăm, ñu piêng, ñu mă krư̆. Anŭn quyền ñu. Arăng kăn dưi tlaih anŭn mơ̆n, bruă anŭn. Samơ̆ ñu truh mă tơlơi pơdjai. Ƀuh anŭn arăng sa phat kơđi, arăng tơña tơlơi soh ñu. Bruă kơt ñu ngă. Tui mơnuih Tây Nguyên ta hiư̆m pă. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hiư̆m pă. Truh tơlơi djai. Anŭn arăng tui duah tui tơña. Yua hơget lăm lơ 21 lơ 22 FBI Mi kiăng trŭn. Tui sem lăng tơ ñu lĕ khủng bố. Ñu ƀu brơi ta trŭn. Anŭn anai čih akŏ ñu čih anai lĕ hiư̆m pă Việt Nam trì hoãn sẽ bỏ lỡ cơ hội với Mỹ. Akŏ ñu. Yua mơ̆ng tơlơi pơtuh pơphao hăng tơlơi mơnuih ƀôn sang. Ƀu tŭ ư kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn anăp anai dơ̆ng. Mơ̆ng tơpul djă bruă arăng kiăng trŭn tơ mơ̆ ƀơi anih lŏn čar tơpơngư hăng lu anih pơkŏn dơ̆ng. Tui duah tui sem kơ bruă trŭn anăp anai. Anŭn kơ tơpul kơ mơ̆ng mơta kơ ană ƀôn sang mĕt wa plơi pla ta brơi ih thâo khĭn hiăp. Brơi ih khĭn lĕ lĕ pơtă. Bruă hơget arăng lĕ, bruă hơget arăng tơña, ƀing ih khŏm lĕ hăng tơlơi găl. Hăng djơ̆ sĭt, anăm dŏp ôh. Yua abih bang arăng kiăng trŭn lĕ ƀing ih khŏm brơi thâo krăn rup lĕ anăn. Số phone. Anŭn kah, tơdah arăng ngă sat ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn arăng tui lăng, tui hơdră mơ̆ng tơpul arăng tră. Anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Trong Hiệp hội Hoa Kỳ đã nhắc nhở Việt Nam trong đó năm 2021, 2022, 2023 đã thực hiện các bộ luật nhân quyền về tôn giáo và quyền con người được bình đẳng. Anŭn ta ƀuh kơ abih bang bruă kơ ñu lĕ quyền con người phải được bình đẳng, tôn giáo, nhân quyền. Ta ƀuh hiư̆m pă thực thi ah. Yua hơget arăng pơmŭt ñu amăng tơpul hội nghị ASEAN, arăng pơmŭt ñu danh sách đen CPC, đặc biệt quan tâm của Việt Nam. Mrô sa ñu kơñăm kơ tôn giáo. Mrô dua kơ tơlơi hội đồng nhân quyền, thông tin tự do anai, thông tin báo chí ƀu hmâo ôh. Ñu cô lập tih. Thậm chí trang mạng xã hội hơnai lĕ hiư̆m pă. Ñu tui bao che, ñu tui đánh sập, ñu mượn, ñu blơi ƀing hacker, hacker mơ̆ng Trung Quốc tui đánh sập kơ thông tin bí mật kơ arăng. Anŭn ñu lĕ anai, yua abih bang bruă anai ñu lĕ, Trung Quốc sẽ phản ứng ra sao nếu Việt Mỹ nâng cấp đối với Việt Nam? Anŭn dua gah anŭn lĕ tơdah Trung Quốc lĕ ñu hiư̆m pă. Hiư̆m pă ñu pơmĭn, tơdah Mỹ nâng cấp pơđĭ kơ tơlơi soh kơ tui sem lăng kơ Việt Nam, lu biă liên quan kơ Trung Quốc. Yua Trung Quốc hăng Việt Nam chỉ có một đảng. Anŭn ñu lĕ anai, HRW, Mỹ về vấn Việt Nam, Mỹ và Việt Nam. Những chỉ nói suông mà nhân quyền khi Ngoại trưởng Blinken thăm Hà Nội. Trung Quốc hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam và là nguồn nhập khẩu quan trọng cho lĩnh vực xuất khẩu Việt Nam. Yua anŭn ră anai abih bang hăng tơlơi lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu tŭ tranh giành. Tơdah Việt Nam ră kăn tĭt amăng bruă tơlơi, amăng tơlơi thương mại với kinh tế, laih dơ̆ng amăng tơlơi tự do thông tin. Có thể Việt Nam sẽ đom hnưh kơ Trung Quốc tơm ƀơi. Yua hơget ră anai Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ hiư̆m pă. Dram gơnam anet prŏng abih bang hàng hóa, dệt may, laih dơ̆ng máy móc, ñu đầu tư kơ Việt Nam. Ƀôdah Trung Quốc dập tắt hĭ kơ tơlơi anai ảnh hưởng truh kơ Trung Quốc hiư̆m pă. Yua anŭn anai, tơlơi anai ñu rŭng čar Trung Quốc hăng Việt Nam ră anai. Anŭn Việt Nam tơdah ñu păn Mi, ñu huĭ mơ̆ Trung Quốc, ñu đom hnưh kơ Trung Quốc. Ƀôdah ñu păn Trung Quốc lĕ, ñu huĭ mơ̆ Trung Quốc mă lŏn ala. Anŭn anai mông anai lĕ cơ hội anai ñu brơi phải chọn. Anih ƀơi ñu kiăng păn. Yua anŭn tui ta ƀuh mĕt wa ană tui ƀuôn sang kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Sa, theo Mỹ, mất đảng còn nước, kơnơ̆ng cơ hội anai yơh. Dua, theo Trung Quốc, mất nước còn đảng. Yua anŭn tơlơi anai hơnai ñu rŭng răng biă mă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip amăng trong nội bộ của đảng, laih với chính quyền người dân. Đối với người dân Việt Nam hiện tại, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Toàn nước, toàn quân, mất đảng, ñu yơh. Mất lòng tin. ƀu hmâo kơ tơlơi kiăng tŭ djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna. Yua dah đảng nói một đảng, nói một đảng là một nẻo, ƀu hmâo tŭ djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Anŭn ñu lĕ về mặt thời điểm và nghiên cứu, Lê Hồng Hiệp cho rằng năm nay là phù hợp nhất vì Việt Nam đã khẳng định, đã ký kết song phương hiệp định trước năm 1975. Yua anŭn tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng abih bang bruă hiam klă ngă nanao, samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu thất bại abih trước mặt Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng trước mặt Hội đồng Nhân quyền toàn thế giới. Nhiều quan chức nói rằng dù Việt Nam nhỏ bé nhưng Việt Nam vẫn thực hiện các bộ luật tất cả mọi người trên thế giới. Anŭn ñu pơmĭn lĕ ñu anet tơmơ̆ lŏn čar ñu tui hlơi ñu kiăng ngă arăng có thể arăng ñu pơ ñu. Laih dơ̆ng yua ñu tơnap tap anŭn yơh ñu ngă anŭn ñu hmâo. Samơ̆ Việt Nam đối với ñu suy nghĩ anŭn lĕ quá sai lầm với toàn thế giới. Quốc gia như giàu, Việt Nam thành lập quan hệ đối tác mă mơ̆ng 2021 hlâo dih tŭm anai thành lập ñu kiăng đối tác kơ tơlơi Hiệp định Paris. Samơ̆ truh ră anai ñu tui mă mơ̆, mơ̆n tlâo tŭm thŭn anai đôč. Ñu arăng ƀu tui, lĕ kơ ñu ôh yua tơlơi phiăn lŏn čar Việt Nam ñu ka ƀu hmâo tơlơi phiăn kơ kih kal anŭn. Yua anŭn yơh dêh mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ană tring tơlơi khăp pap abih bang hrơi anai lĕ mơi mơdah. Brơi ih răk mơi răk kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi thông tin báo chí. Mơdah đĭ kơ arăng čăm ƀuah kơ lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng mơnit anai mơ̆ng mơi mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră ruai ka tŭm num lĕ ka pơdah. Laih dơ̆ng ƀing ih bình luận lĕ čơprei lu mơnuih kah pha mơnuih mơkăn thâo dơ̆ng kơ tơlơi mơi ră ruai. Bơni ră ƀă anai pơblơi.